Hello everyone, Shārum Season 3 li welcome sāluida leiye. Ithum katonga dreams ngavāsera. Kha dreams chi kayākhana na passionate sākhala kachili depend sāye. Nana kayākha passionate sākhala chi fulfill masā maleimane. Aja ishina hoida lei celebrity, most sought after celebrity ithum vang akha special sālāk kahai guest akha hoida leiye. Aja awui eina khararchan kachungkha nganāngarumra, awui dreams ana kathāda fulfill sākhui, chiwui vang ana kathāda struggle sālaga fulfill sākhuikhala kaji ithum nganāngarumra. He is none other than Rubaru Mr. India 2021, North East wuiliva ana first ngasāda lei. He's a trendsetter. Ara aming mahāngla, you must have all guessed it. Aja hiva interesting la sālāka, especially youth wui ngachailila, ngalānaobingna khanā kahāng aming tirilaga nganāki kaji show akha ngasāda leiye. Ana Rubaru Mr. India Friendship 2022 la represent sākida leida khaleine. Himang maningla a hi influencer akhala ngasāye. Kala chiwui vang eina Influencer of the Year 2022 la award samphang kahaine. Chimang maningla youths bingli awui kathei themkhui kahai chinala kayā impact sāngasakda lei youth bingli ya. Then Social Impact of the Year 2022 la samphang kahaine. Hiwui award hiva North East liva amang fuye. Well, the kasāngkhala mapamluike, introduce sāmihaoke. He is Songshim Rungsung Taluiwui. Tongna ali welcome sākhuise. Hello, Songshim. Hello. First of all, ringphānai ningshinai nawui tight schedule leilala ishina kaho tharan, mathāthup atam kashok rākhami chi ringphānai, chieina ngasoda congratulations hāngngaida lei. Ningshinai, nashila ningshi rākhamingai lei, kha thāda ithum khanuithotli thāda platform milaga, opportunity tan milaga, teomeikha thāda show thā sāda khalei hi, thāda appreciate sālāke. Yes, ningshinai, we are honored, nana thāda hāngkhami chang, it means a lot. Okay. Nawui profession, ya, model, ana interesting sālāke, moreover interesting sāmang maningla, hiwui challenge la kachungkha leiye, hila nganāngaina kahaina ara, kala nana hithāda trend akha set sāmi kahai youth bingli ya, hi einala profession akha sāpaiye kaji chi ya, nana khangai profession akhali sāmi kahai hi hats off, songainaye. Okay, in the midst of that, na success samphanghaira, you got a fame, thālala chiwui alungli kachungkha struggle sāda leira thang chi nganāngarumse. Kha chi mavāranglakha, rimeikapta nali kachungkhana theihaira kha theingaimeiluiye, chieina nawui short thāda nawui khararchan ya, nganuilakha eina arui journey hi shumeikha yaruilila hāngseng sāngaile. Alright, so iwui thāda, iwui life journey hiya complicated la sālāke, ya. Laga i hi arui hithāda model sāra kaji hi thāda nganuilakhava dream masāmane, ya, nganuilakhawui einava thāda, I wanted to become an army officer. Kaji shongfa chi Varena ngateida mihaisai ya. Laga hānglāksa kha i nganuilakhava ngariknāda. Ngariknai. Ngariknai, lairik lam themne. Arui Sacred Heart KG school li lairik tamsai ya, chili hunkha class thāda haophok eina class 6 eina tangda tammai. Laga thāda khangarikna mi katongna ngazek chine. Ma Sister Long thingshai zang ya. Sister Long thingshaiva ithumna thāda puihaina thāda. Chiakha laga ithum hi, i hi thāda kathā khalei kha lairikla maningsang papam. Class 5 li khanishi fail sā. Thāda sālaga, tandena class 6 tā ya, ara Sacred Heart vākpa. Chila tālaga, chila fail tāsāo. Chieina as na lairik hi phraktaira ya, ishi shimkhur na lairik katam hi sakta lei jilaga shama masāpaiphungda khanishi fail sāhaida KDL li shift ungsāhaina. KDL li shift ungsāhaina, chili kateokha serious kasāmei chang. Thāda mirin chi thāda ithumwui lifestyle nao hi kathā khalei kha ngariklāk eina okthuisai ya. Kha ina kaphaningliva thāda ngariklāk eina okthui kasā hinla ithumli tam, thāda ithumwui story la ngavāngasaka chang. Thāda ngariklāk eina okthuisālaga, ashama thāda mirin chi meivāman chieina thāda ithumwui thāda kathā ri do, thāda hithāda leisai kaji thāda ithum mi katong hi lairik themna sālaga, atung kakāla ngavā papam ya. Kha ithum kathā hiva mangkhamula mangmuna, khangarikla ngarikna. Jilaga ashama thāda, ashama alungli thāda hard work rāleilaga thāda success kasā atam ithumwui story hi lam thāmei papam dali ya. Okay. Chieina thāda hānglāksa kha ithum i hi thāda army officer la sāngaisai. Kha NDA class 12 pass sāhailaga NDA thāra da vāthānao, kha pass masāthu. Chieina thāda tamhaomsei, lairik pa tamhaomsei da lairik thāda tam ya, teomeikha tam. Laga thāda mai iwui career chi thāda haophok-hailaga, thāda ngaironda ini question kathā ngahānngarok kathāda ngaironda ngazekngarok lao. Chi haosei. Mi khipāmei na ana kahāng chi shitsanghaira, na notice sāna sai chi mashitsangmara, you are so thāda cool sālāk eina yang, thāda decent sālāk eina, chieina nawui life chi nana hāngkahai eina va very different yang. Kha chiwui eina nana kahāng thāda tamkhuikhavai ngasāsera yang, mai kachichāwui talent ngateiser jida yang, yes, katongana lairik themkhavai maningmana, kachichāna thāda. Okay, interesting sālāklei, laga nana army, okay, army officer akha, army li zanghaida na dream leikasā. Chiwui eina, why do you choose model yang? Ngateihāngkahai profession na, it's like very contrast yang. Correct, chieina, correct. Chi nali khina inspire sāla na kathāda hiwuili modeling vāki vāzangkahai? Ara, i hi army officer sāngaina leisālaga, ara kathākhala chiwui, thāda shongfawui, thāda mathāda maphākhuitheithu, class 12 thili NDA thā pass masāthu, laga ara zingkum chi vāman, jilaga ara thāda kathāda interest hi NCC la zangsai, thāda try sākhavai yang. NCC la zang, kha chila chiwui through einala i mararthu, laga BA kupsanghaira, BA kupsanghailaga, thāda makupsangna rang kha thāda alung chili ara kathākhala chiwui college wui, Saint Joseph College yang Bangalore. Chili thāda ishiwui fashion team tangvai college wui yang. Okay. Chili as thāda thākha thāda modeling hi career hila try sāyangsa da kasāna va, haophokli va. Ila hithā, arui hithāda rāshungra kaji va, ila expect masāsāmana yang. Kha thāda hi try sālaga thāda kathāda iwui mirin hi kathā sāni khala da try sāyang. Laga chila college fashion team la first year li makhuithu, selection makhuithu. Chieina thākha khili fashion apongla, khikhala mamiki sāda, thāda ithum talent hi chang. Thāla next year li try sāluishit jina, next year li try sāluishitlaga, iwui mentor akha lei yang, ana ishiwui college fashion team wui in charge khui jina yang, Sir Akshay T Mandlik. Da inala Ukhrul la thanungaira liya. Laga, ana thāda, kathākhala jiakha hi first round selection, khikhala kakhane zingkum chili try sāluishit jina, first round li select makhuithu jina, select masāthu jina. Chieina, ya, iwui hi ya flop tāhaira da, machuksā yanglaga, thāda ishi sir nala, kathā, thāda chi atam chili, atam khami jihaolei chang, thāda ithumli, ithum kachichāwui, kathāda, atam ngavāsera chang. Yes. Chieina iwui kaphaningla, iwui atam kharā jihaolei. Chieina sir na thāda, nathum, thāda confident leilaga, nathum thāda khuingayilaga, makhui iwui, thāda ina makhuizangsākha, thāda shoklaga, thāda try sāphulu, chi leng, ishi sir na. Chieina imang shok jina. Imang shoklaga, i sāphura da, try sāphura da, try sā jina. Ara, ina kaphaningla iwui confident khaleiwui vang eina yang, confident kathā khaleiwui vang eina, thāda dedication khaleiwui vang eina select sākahaina da phaning yang. Chilaga, chiwui chili va, iwui mirin chi thāda teomeikha thāda fashion team li zanglaga chiwui chili, fitness wui line li kateokha gym kathā vāphokhaolaga thāda phasā mathāmeimanhao. Khareli ya kaotekahai sāya. Okay. Kaotekahai leisālaga thāda minla manushi papam, minla va thāda bamboo, yang thāda kaope, thāda mingla chacha haomisai yang. Kha thāda teomeikha thāda mirin chi thāda leisailaga teo, fashion team li rātāman. Chieina career chi thāda teomeikha thāda semkhui. Sālaga mai thāda army officer eina machuksai, army officer sāra jilaga, kha thāda hithāda, Varena ngarānkhami jihaolei. Varena ngarānkhami vang eina ithum hithāda, ngateihāng eina profession leisai ya. Chieina hithāda sāmanlaga thāda success sāman chieina, ithum interest chi, thāda build up sāman. Build up sāmaman ya. Sākahai. Okay. Oh, arui nana akha machine kaotheksai da kahāng chi. Okay, arui eina yangkha va thāda imagine masāthei, masārarmana, hiwui transform sākakhui chi nali khina, thāda chili obviously nawui ot chili na passionate sāhaidana ya. Thāda hiwui nao hili teokha hāngsangngai nana kathāda na kaotekahai leisākha na phasā hithāda semkhuikahaiwui. Ai, iwui hi, incident va akha khani va lei ya. Laga minala thāda manushina chi yang, thāda kaonai da minala, na kaonai na va azakla mathāmana yang, tarākha hāngpamma ithumwui, thāda ithumwui, iwui class kathā to, KDA li kāphok eina class 12, class 12 kuplaga Bangalore tākapam. Thāda chiwui, iwui mirin chi va pura thāda mina, thāda manushi kanaopam kaonai da, chithā, chithāda tarākha leipam yang, laga ara chithāla kila matheimimana va. Kha, kathākhala jiakha Bangalore li ungkha thāda, 2004, 15 li, 16. 2016 hili, ili thāda, kathā to, ya, i hi ayarli Bangalore li pamlaga thāda ayarli momonao shokshaira da kashokna wo. Chithālaga aramwui local bingna ara round sālaga, Nawui pheisā mikha ithum shāmihaora da ya. Chi moina rātāhaina. Chieina ila chi kaothei eina leisāo. La, shila, shikara kajila maningla, maningla. La chili mi mati phangā. Pa, thāda round sāhaida ila, upai maleimada akhaoli pheisā kung thāda mihao. Chieina chiwui thili thāda i chi machuklaga thāda kachāng khani kathumwui thiliva ila, aish, ina gym vāphokhaora. Laga gym, chiwui eina gym vāphokhaina. Okay. Laga gym maningla minala thāda manushina, chi sāwuila zang ya, chieina, ai, ila sāra kaji moina thāda dedication chi build up sālaga, thāda mangasāmlākla aruihon, haophok eina aruihon tangda, mangasāmlākla thāda continue sālāk eina, thāda fitness wui pongla zatda khalei ya. Chieina, hithāda zatlaga, minala ithumli manushikahaibingnala thāda latungluilaga hāngluishida ya, as ithumna nali thāda manushihai kasā chi chang, as ithum vaishinai kaji chang, leisai chila leipapam, laga ithumla kateokha khangachonmilu kajila leipapam, thāda phasā kathā kathā build sākhalei kaji ya, thāda hithāda, thāda mi regret sālaga hankhung thāla leipam. Success story ya, chi thāda rida manushi sā chi nao nali rāluida lei jiakha hili akha tamkhui kapai, thāda iwui vangla, I'm sure khangatei vang tamkhui kapai jiakha ithumli mina kachipat tharan, mi kahai ithum ning teohaiakha chipat shānlaga thāda china, thāda ithum isolated sākhuilaga success mangasālei ya, kha nana thāda chili mina chipat sāla chi, oh, china nawui vang strength thākha sākhuilaga ningkhui chi lesson kahaka thāda tamkhui kapai ngasālei da inspiring sānai, chi thāda yaruilila hāngngai. Nathumli any disturbance, any hindrance lāsāla china thāda stepping stone sāngasakngai da, aja Somashimwui eina tamkhuisa ithum. Okay, model. Ara hi ithumwui context eina hāngsa ya. Underrated profession. Aruila ya, kha aruiva mai changes nathumna trendsetter sāda changes va leiphokhaira ko aruiva ya, thāda songai. Kha chi nawui mangāli sāda maleithuna, thāda ithumwui eina nali guide sāmikhavai maleisāmana ya, hiwui va hai. Hili stigmatize kasā profession akhala ngasāya, mongakli, thāda modeling chi khi, thāda kha hiwuili nawui shimkhurwui contribution kayākha, kala society wui hiwuili challenges leifura chila ya, chila kateokha share sāngasakngai. Kathā khalei jiakha challenges ara shimkhur eina rei ya. Jiakha mai thāda support va sāya, haophokli chang support sālala teomeikha, kathā do ithumwui society li va modeling kaji hi thāda matheithuma ya, amik marakrang sāthuma ya. Chieina ishāvā longla thāda, as na hili stick sālākla kaji va chiva, haophokli va hāngya. Thāda na ot katei masāngaimala kaji va chi, garment kathāwui thāda ot mathā masāngaimala kaji va chi hāngpammi. Kha ina iwui idea li va, hiwui, like, thāda mina hi thāda ithumwui society na makathei hi ithumna thāda unique sālāk eina kasā hi ina trendsetter akha sāda thāda shokngai jina chang. Chiwui vang eina ina ishāvāli kahāngna, avā ila thāda zingkum hun khamilu ila try sāka ya. Try sālaga masārarthu kaji ila matheithura, ila katei thāda phāhaora. Kha modeling career hili kateokha thāda, kateokha ili atam khamilu da hāng jina ya. Chieina ishāvāla phap tālāka ya. Sālaga phap tāya, laga acha thāda iwui hard work einala zang, Varewui sokmila zang, chi zanglaga thāda achakum chi Mister India kakhui samphanga chang. Chieina family wui eina va ara thāda full support na. Thāda ina sāki kaji, ina sāda lei, sāvāki kaji katongala thāda full support na chang. Laga ara society wui eina hāngsa jiakha ma, thāda ishiwui, ishi Tangkhulwui society li va, Tangkhul mang maningmana, thāda ishiwui Manipur wui context li yangakha va, modeling career li va mi hi thāda matheiranga ya, hiwui field li va matheiranga. Thāda akha khani va zatsālapai. Kha haklāk eina zatda khaleila maleipapamna chang. Chieina thāda hi, ithum hi judgmental la kasā papam, ithumwui mi ya. Chila sāpapam. Chieina thāda ithumna hānglāksa jiakha marakli va ithum, for example, ball shoot kasā sāya. Thāda underwear thāmangwui shoot la sāya. Kha chikathā chila thāda mi hi phap matāmada, hipa hiva thāda themrek thuira, or thāda show off sāthuira kaji mapam kha ithum hi, ara ithumna hi thāda fit in masāakha, mayangwui alungli fit in masāakha, confident maleila hithāda sāakha va, hithāda, ai, va khikhala masāngaimana da, confident makhaleikha va ithum hi atung kāngailala makālākki kaji, ya. Thāda azingli pamshonki kaji modeling wui career li thāda zatngaisālala, thāda atung kakā kaji hi thāda samphang chotki kajila confident maleikha. Chieina confident khalei hi darkar sālāka ithum khalattawui vang ya. Kalaga society bingla thāda hāngngai papa, ithum mai khanuithot hi ara ithumna hithāda trendsetter akha sāhaida, mi hi sākhangai, modeling kathā sākhangai kaji hila thāda leikapapam ya. Kha Chila akha hāngngai va ithumwui modeling kaji hiva thāda mi katongna sāpaiser ot va maningmana chang. Thāda hiva selective sālāk kahai mi, thāda unique sālāk kahai mina kasāna. Chieina ithumla marakhali thāda mi tarākhala ngahānrāpammi thāda, ila model sāngai, ila ngachonlu. Kha, kathākhala kha ithumna ai ina ngachonra, ina nali model wonsakra kaji hi ithumwui eina va promise masāpai jila. Maningla, ina ai inala thāda shongfa chiva semmipai, kha chara chiwui, chili ashina select sāra kaji chiva iwui pāngli makhaleila maningla. Ara, for example, Mumbai thāwui industry or Delhi, Bangalore industry eina select sāra kaji ithumwui apāngli maleimana yang. Thāda chieina thāda mi tarākhala thāda message kasā sārāpammi, kha chieina thāda selective sālāka modeling wui career hili, ithumwui profession hi chang. Chieina thāda hipaila thāda machuk kazaklaga, thāda machuk ngasakngai yang. Na hi unique sāleila, nawui thāda height la yangpapamao. Ithumwui modeling li va chang. Thāda ithumpana thāda sāngasakngailala height hi mamathākha ithum upai maleimana yang. Ni ithumla ngachonngaila upai maleimana yang. Chieina height kathāla yangpapammi chi ithumna ai height mayanglu da athumli hāngpai maningmana yang. Modeling industry bingli ithumna ai na height mayangpaimana. Chi ithum hāngpai otla maningmana, athumna darkar sā chi athumna kapolākmana da yang. Chieina height la thāda yangpapamra, mai iwui height va thāda Tangkhul yangakha kasāng zangngaira kha, mayangli yangakha va ithum va, kachina onleingaina. Chieina thāda mayangwui alungli kazang hi chotlāka, mapaimana. Saklāka, chieina thāda ithumwui mibingla hāngngai yang, kateokha thāda machuk kazaklaga thāda sālu, ot thāda sāngai, sāngai jila cha, thāda hāngngai. Mai, arui nana hāngkahai chi yang shunglāka. Arui nana like teokha cover sāi mo, as a model, akha sāngaikha modeling hiwui hili, industry li zangngaikha khi mai darkar sā chi yang. Chila thāda nana thāda ithumwui physical wui va hāngmihaira kha chi other qualities like teokha mention sāngai chieina chiwui thili nawui experience la nganāpai leilei chieina chi experiences chi manganārangakha nana qualities thāda hiwui field li zangngaibing, like, what are the qualities and things thāda chiva mandatory phungra kaji. Ara thāda model kaji hānglāksa kha ithum modeling career, modeling eina pageant hi langte hāngngai yang. Iva khanili kazatna, model la sāi, pageant la zata. Kha thāda model eina pageant hi thāda hānglāksa kha khangarai vangrai kha thāda field chi ngateingarok chila. Model na jiakha kashan kachon kathāli main sāda focus sāi yang. Jiakha va hi, for example, a hi thāda designer akhana kashan kachon thāda showcase sāngaikha va thāda designer pawui hanger na kajila. Maningla, kha ithumwui career, ithumwui pageant pana va kathākhala jiakha ithum I myself is the model. Yang, yes. Chieina competition akha thāda vālala ithum personality mamathā, thāda katong yanghaowa pageant wui alungli va chang. Laga modeling wui career pa, modeling wui line palina khi yangkhala jiakha ithum azak khamathā darkar sāi yang. Thāda azakla yangpapamao, unique kasā azak hila yangpapamao. Thāda ithum, mai ithum ramla unique kasā azak tarākha leipam yang. Kha katonga sāi majipaimana yang. Chieina azak hi first sāda azak yangra. Laga kakhane sāda height hila yangpapam yang. Height hi mamathākha va chiva ithumna athang hāngkahai thāda, ai height shula thāda khuihaolu kaji ithum mahāngpaimana yang. Chieina chi akha, laga phasāla thāda bulk sāna kahai makhaning yang, thāda lean sālāk eina, phasā chi yangngaishap kaji yang, ithum thāda dress sangkha thāda sangshap kaji. Chiwui phasāla thāda yangpapam yang. Chieina main sāda modeling li va hina thāda azak unique kasā height, kala phasā khamathā, phasāla thāda pangting kahai makhaning yang, muscle kāna kahaila maning ko, chiva body building vak paore. Kha modeling vak pa va phasā hi thāda lean sālaga teokha shredded kasālaga, chi china thāda modeling wui apongli va yang. Okay. Laga, ara pageant vak vaos. Pageant vak vāsa jiakha pageant pa hina va all over yang katongali yang china thāda. Nawui personality la yanghaira. Personality mamathākha chiva kupai thāda main va personality na yang, nawui personality khamathā hi darkar sāi. Laga communication skills yang, tui khamatui, chan thāda tui khamatui mili matui kathei, mamatui kathei mi vāpam yang. Kha thāda ithumna mamatui theilala at least thāda try va sāphalungra. Hiva thāda mi mamangli zatra jiakha hiva pageant hiva society wui vangda main sāda ithumna thāda cham sāda i winner akha sālaga i society li nana khi sāshapra khala yang, yaruili na inspire masāshapra khala kaji khayangda khayangla yang. Chieina tuila matuitheira, milila inspire sātheira, thāda humble la sāpapamra, ya, chi darkar sai, laga azakla yangpapamra. Azak hila ithumna thāda akha akha batch eina akha akha jiakha thāda tui matui katheila leipapamei, kha azakla thāda khamathāla leipapamei. Kha kachunganava thāda azaklila yangpapamhaowe. Jiakhava na hi, for example, Mister India akha sāda, Mister India na jilaga azakla thāda kateokha mathāna machithu kajila ngavāpapam ya. Chithā ngavāhaiakhava thāda minla, nawui, nali fan kasā chila chungda maleipam ya. For example, Miss World jihaolu. Miss World la thāda azakla yangpapamei, khamatuila yangpapamei. Kha thāda hi katongli zu, kazu hi darkar sā jina ya. Chieina thāda azak yangra, khamatui, nawui khamatui yangra, laga chimang maningla height hila darkar sāluipapam ya. Chām sāda international vāngai jihaolu na. Laga international wui mi vāra kachuichui mang ya. Laga ithumwui thāda, for example, ithumwui mi vākva, at least mayarnao hi 5'5 to 5'9 wui alungli nei lei jila ya. Kachungava ya. Te chi hili chotlak jila thāda unique masāakhava height hi athumva 6'3, 6'4 eina leihao, ithumna 5'6, 5'7 eina leiakhava chiva, competition li naoshinao eina khararnao thāda vātā thāhai lei ya. Chieina hikathā hila yangpapamei. Chieina ithum mibingna complain la tarākha sāpapam ya, ithum thāda, ithumwui pageant wui apongli katongli makathei hila saklāka ya. Chieina hila theingasakngai ithum mibing hi thāda, ai, thāda khiwuivang eina pageant hi mi kashunaobingli masāngasakle kajila thāda, kashubingli masāngasakle kajila leipam ya. Kha hiva darkarva sāi. Thāda ina honestly hāngra ya, pageant wui field lila hi darkar sālāke, height khalei hila darkar sālāke. Height maleiakhava, thāda shama international kathāli competition vā kathāliva, thāda na hi naoshinao kateonao thāda vāonthuikahaiye. China minla mayangngaipampamna ya. Chieina India, chām sāda India na select kasā hili, thāda athumla careful sālāk eina select sāpam ya. Chieina azakla height la thāda yangserpam. Chieina hi criteria hi thāda hina Mister thāda hikathā kapanglila hibing hina main criteria sāi, modeling la hāngngaira. Okay. Ningshire. Mai arui nganākhui kahaibing inspire sāda hi, arui modeling or pageant zanghaibing china note sāda leira da zangngai, thāda ithumli khamathā mikahaila Varena khamina ya, thāda khamathā apong ateiteida miserda khaleina da chān thāda nali azak khamathā mi, nali height mida leikha hi, hila shichinpaida lei, hila professional sāla sāpaida lei. Okay, ara nawui Rubaru Mister India kui chi thāda nganāngailāk lei, katheila samphangngaira chungmeida thāda ithumna media thāli lei ya, kha nawui khamor eina arui thāda face to face nganākhuiki nawui experiences chiwuili kazangwui ya, thāda kathāda vāzang. Obviously, mainland wuili compete vāsāna, challenges la kachungkha leira, kha nana shimai kachiwui experiences share sāsa. Rimeithuida hi Mister North East ya, Mega Mister North East li try sāi 2019 li. Okay. Laga chiva makhuithu, khikla makhuithu. Laga chieina hi ai, laga pageant liva tangam sāvei da machuksai ya. Kha thāda Mister India hi thāda ila machuklaga, thāda Mister India li thāda vākha kathāni kaliang da machuksai ya. Chieina machuklaga thāda i hi research la teomeikha sāi, thāda khiwui Mister India kajipana phāmeithuira lei. Tarākha lei organization India lila, hilāka kaji mangavāmana ya, kha Miss hi select kasā hila darkar sāi, nawui thāda mathālāk eina select kasā hila darkar sāi ya, miva fraud kasā, fraud wui organization la tarākha leipapamma. Chieina hikathā hila yangphalungra. Chi mathālāk eina research masāakhava ashama fraud vātāthuihaoki ya. Chieina thāda hikathāwui pongli arui ithumnala lei, ithumla leida lei, chieina mi thāda approach sāngaila leisākha ithumla thāda ngachonmipai ya, chithā chiva. Chieina thāda ithum atamliva khipākha maleisāmana ya, imangna thāda yong yong sālaga thāda sāngai thāda yongkafu thāda blank eina yongzatlāmana, mi khipāwui khangachon mazangna ya. Laga mailāk eina ithum ngasotnaonala thāda, ithum ngasotnaobing kaikhala thāda finalist li zangkahaila lei, theihao. Chieina ila as theikhala try sāyangsi kada. Thāda chi try kasāna va, ya, Rubaru Mister India li. Ara, kathā khalei jiakha Rubaru Mister India hina India wui hakmeithui kaji pageant na. Hili hakmeida arui maleimana. Okay. Yanglaga hili thāda well known sāmeida aruila maleiranga. Khareli Peter England kathā khimei kathā leisai, kha athum arang sāmeira. Laga ara, hānglāksai jiakha Mister India hina opportunity la, ishi Rubaru Mister India hina opportunity la tarākha mipapamma ya, mi tongli. Chieina thāda iwui, thāda kathāda journey hi, Rubaru Mister India wui journey hi thāda ringphāla ringphāi, chotla chote, thāda saklākla saklāka ya. Laga mibingnava, ava thāda Mister India sākahai da, thāda pailāk eina vāleira da machuksai ya. Kha journey hi mapaimana, sānai. Thāda ithum nathumna iwui social media thāli yangkharāli va thāda paina theileire, ringphāna thāda, iva thāda serious kasā mila maningthuma yang thāda mili thāda longli lāk eina khangahān ngahānpapam. Thāda chieina paina khuida kakhuila leipapam yang mi hi, kha hiva saklāk kahai competition akhane. Ithum India wui, all over India wui yaron khamathā katonga rālaga competition na sāi mapaimade. Chieina ila chithāhaira, ara selection khuihaira, laga selection round hi ara ithumwui atam hi kathāli lockdown rātāhaina mo. Lockdown rātāhaida 2020 li sāra da leikasā chi masāpaithu jina. Chieina ara chi lockdown chi pura thāda kasei vāhaina kha 2020 wui alung hili ithum khi sākhala jiakha hili competition hi main thāda hili sing jina mo. Jiakha online eina session kathā ngavai, online eina activities tarākha ngavāpapam yang. Chieina hi main sāda hili yang jina. Chieina na kayākha thāda confidence sākhala, na kayākha yaruiwui ot sākhala, chithā chithāda yangserpapam yang. Chieina thāda chithāhailaga ashama final li vākatāliva, final li chotmeikharpapam. China chotmeikharpapam yang. Ithum kapi kapamla mathāda mapikhuimane, ithum phangā thang competition kasā hili pung khani pung kathum thāda pikhui. Atam mamimane, atam maleimane. Ithum competition yang chieina ithum thāda ishi sirna kahāng yang, just 4-5 days hili hard work leimeithui kaji, dedicate sāmeithui kaji, thāda phangā thangmang hili thāda hard work sālāk eina dedicate leilāk eina ot kasāpa chi, asham winner sākahai chili awui thāda hard work khalei chi pay off sāya kaji yang. Chieina thāda hi alung hila thāda misconception la tarākha leipam yang, jiakha ishiwui Rupur Mister India hina kathākhala jiakha, achakum hi North East, main sāda North East li khi lei thāda opportunity la tarākha mipam yang, chieina ishi North East wui eina, Sikkim wui eina akha, i akha, la akhana brand ambassador Arunachal eina yang. Chi ishiwui, ishi kathumna trailblazer sā china chang. Chieina winner hi thāda North East li first time. Chieina mina thāda matakhak kahai chila hithāla leila kaji thāda leipam mi chang. Chieina thāda mai, ara thāda conclusion na sāhaosa yang thāda chili, saklāka, paimane, Mister India kakapang hila, nathum paina da khuisāpai, kha saklāka, competition tarākha lei, physical wui, fitness wui ngavai, communication skills kathāla yangpapamma, laga punctuality is very important yang, pung phangā chi, pung phangā rālu jiakha at least 4:30 li rāzangphalungra. Maningakha thāda timing kathā chi mathāda masākha chiva, thāda aja hili inla khi lei trainer thāsā yang. Chieina ithumla chi katonga thei chila hi kathāda judge sākhala kaji chang. Chieina thāda mai, hithāla yangpapamra chieina saklāka. Ashama thāda nathum paina khuisākha da saklāka competition. Mai ya, saklāka mi hi, struggle kasā atamli chang matheimana. Na fame samphangkahai tharan, na famous sākahai tharan chipa chili khala sā, chieina fame samphangkahai lei paina da khui hi ya, chi khangachāna. Kha chiwui fame na chi kathāda khuira, na kathāda famous sākhuira kaji leila struggle kasā kachungkha lei. Ara hiwuili akha, ara Mister India thāda kapai maningmana, step kahak akha thāda step phangā tharuk kānna kavākhuina jili ya, haklāk kahai. Laga hi from the North East li ithumwui azak hila ngateiyaowa. Chieina chili compete vākasā chi, chieina chiwui ara ma athumwui mainland wui chiwui eina na treatment chi kathā, hi teo thingai. Kathākhala jiakha ishiwui organization iya thāda appreciate sāngailāk ya, ishiwui vice president na thānda. Thāda kathāda ithumli discrimination kaji hi maleingasakmana, ithum alungli ya. Laga ishiwui vice president hi ishiwui thāda North East bingli leishilāk ya. Chieina thāda athumna opportunity la tarākha mipamma. Chieina competition liva ai, thāda yangkatā kaji mangva thāda. Kha ithum vāna marakliva athum khok sāngnao, khok chuinao, mayar mathānao. Chieina thāda ithumla khangachee langvāpam ya. Kha chithāda khangacheeva leipamma, athumnala ithumli khangachee leipamma, jiakha ithumla confident leihao. Khok chi thāda athum eina mang, thāda hai chi mangraisālala, ithumwui confident khalei chi thei, ithumwui thāda, kathāda ot kasā khavā katong chi theilaga athumna khangachee vāngachee pam ya. Kha chieina, mai thāda hāngluishitra ithumwui North East shu sālala, ithumwui nana confident leiakha, nana confident leilaga na thāda nana kasā chili confident leilāk eina sāakhava athumnala thāda khangachee hi leipam ya. Chieina iwui competition liva mi thāda ishiwui contestant bingla iliva thāda asipaiva yuira kajiva thāda mila zangpapam ya, confident kathā leida ya. Chieina main sāda, hina thāda ithum, ishi organization va hikathā pangliva yangkatā, yangkahai kahai maleimana. Laga ithum contestant bingla, thāda chikasā chi, sā, kasā chi mamayāmana. Chieina thāda North East li va leishilāka chiwui organization na. Oh, chi kaphā akhana. Chikha makatheibingnava chi misconception la leira kaji lei, athum arama favoritism sāakha, chithāwui khangachee chieina, vāzangngaila mavāzang chila leira kha nana clear sāmi. Chieina thāda akha hāngsanglaga, chikha va ishiwui arui Rupert Room Mister India wuili, thāda chi hiwui history li, ina phāmeithui chi akhana. Thāda Mister India wui alungli ya. Okay. In the history of Mister India, I'm one of the most famous Mister India. So I know, chiva. That means thāda nawuili akha leida lei, there's something unique about it, yang, and thāda ina akha theikhuiva your confidence. Yang, chiva chi akha theikhuida lei. And kayākha khala ka sāsāla, arui nana hāngla marakliva athumwui khamathā, athumwui height, physical, eina yangkhava inferiority complex leikida chiwui akha leikha china nali ning mateosāla, you build up the confidence. Correct. Laga hi apply tongli sāpai in any field maning. In any field. Yeah. Himangli maning. Maningmana. Confident leiakha, you can win anything. Anything, yeah, correct. Minala machipatra chila confident chi. Mathālāk kahai akhana ina wui thāda something thāda best, thāda one of the best quality chi nawui eina ya. Chiwui vang famous la mina leishiser chi chi, and moreover nawuili one thing that I like about you is your humbleness. Hina, ningchāng ya. Ina hiwui eina hānglaga, ina akha nali nawui opinion hāngngasakngai. Ishiwui vang eina, ithumwui mibing hi, mai, there are so many upcoming thāda artists. In any field li thāda teoda shokphok haira, in any field li ya, not only artist, any field li fame la leiphok kaji leira. Hili ishiwui mibingli nana yangkharā tharan athumli fame eina nawui work chi balance sātheikha, kathāda lei, chichi opinion la kha nana la advice la mingasakngai, hili kathāda handle sāra kaji hi ya. Thāda mai, thāda hilāka kajiva ila mahāngngaimana yang kha thāda mai yangkharāli ithum Tangkhulnao mang maningmana, thāda mi ithumwui kaphungnaobing jaosa yang, kaphungnaobing hi kateokha, thāda level nao kha kateo chuimeira jiakha, thāda asta akui khāngngaila leipapam yang, akui khāng hi thāda leikapamma laga thāda ai ilākna kaji thāda ithumla kathei tarākha leipam yang, thāda ithumna marakli ngaso zatlaga katheila ngavāpapam. Chieina mai thāda ina hāngngai pava, not to forget the root yang, na kajiwui eina rākhalei kaji chi. Chi mamalaingasakngai, iwui shimkhur hiva chotlāk kahai shimkhurna yang, ishi mayarnao phangāna. Laga mayarnao phangā ishāvāna government ot sāda mayarnao phangā chili, kha yangkharar ot maningmana chila maningla yang, laga mayarnao phangā chi lairik tamngarok sālaga chi, leiman, leiman, mi leiman mang eina thāda okthuikahai shimkhur akhana yang. Chieina root hi mamalaingasakngaimana. Thāda ithumwui root hi malaiakhava ashāmana vākong leihaowa. Thāda lasting masāluimana chang, kachichāwui root hi malaiakhava. Chieina na kachiwui eina rākhala nawui family background hi kachiwui eina rākhala kajipa chi theingasakngai. Ithumwui kashap hānglāksa chi ithum Tangkhulva, thāda shānglāk eina, thāda pumda rākatā mi maningmana chila maningla. Chotlāk eina hard work leilaga thāda climb kasāna kajila yang. Chieina root pa hi khamalai hi, hipa hi suggest sāngai, thāda root hi mamalailu. Na root hi malaiakha nawui career masāngmara. Chieina nana kateokha arui phao sālapai. Kha naoda nana themreikahao, nana thāda kuikhangao, laga kateokha thāda ilākna da zatthuiakha chipa chi teomeikha chi masāngasakngaimana ithumwui thāda main sāda gari hon khanuithot phao shokda khaleibingli chang. Thāda sāya kajiva maningmana yang, kha thāda sāsākha, yang, sāsākha chipa chi kashap eina tangda chi yanglu, laga thāda nawui, thāda for long term yang, long term wui vangna jiakhava, nawui career hi long term vang khuingai jiakhava, humility, thāda mili thāda humble kasā kaji hi thāda darkar sāphunga. Iva kathā khalei jiakha iwui vangva, mi katonga hi I consider everyone as a brothers and sisters. Apam akhali vāsālala ithumva shoot la lei, shoot kathā thāda khavā langvai, aruihon recently Allen Solly theilei iwui advertisement la shok yang. Yes. Kha ithumli treatment khami kathā khalei jiakha ithumliva treatment hakna mida. Thāda main model sāhaida ithumli thāda, ai, hina, hina kajipa chiva leida. Thāda ithumli, ai, athumli special ngateida, thāda special sāhaina sālu kajipa chila leida ya. Chieina thāda athum thāda boinaobing chila lumshanna chi thāda athum kasā chi yang ithumva, chithā khayang chi, thāda yangkhavā chi maringphā chi yang. Chieina, for example, iva hithākha mi katongliva khangachā, teoranu, hakranu, akha thāda khuilaga thāda khangazek langazek pam yang. Na akha chi ina gymli ot kasā, gym kathāli thāda collab kathāla sāpam yang chili kateo kahak mangvāmana iwui vangva. Thāda chieina mi katongali, I consider everyone as the same. Chithāda khuingasakngai ithum khanuithotla, thāda phao shokrada khaleibingli yang, thāda chithākhava nali, nana humble sāhaiakha mila leishipammi jila yang. China chipa chi khayangsakngai. Thāda kahai advice suggestion na, chi thāda nawui eina kharā chi thāda relevant sāhailaga khuingayi, jiakha you are already at that stage yang na thāda nawui level hiva thāda ara mi katonga theina yang thāda langsongai jiakha langsotpailāk kahai le, stage li kākahaina. Yeah, because like you are a known celebrity, hiwuili thāda misconception lei ishi mibingna celebrity li khili celebrity hokle kaji, chiwui thāda chieina arui Songshimna hāngkahai chi nganākhuisa, implement sāsa, humble kasāli maleimana ya, thāda you are treating everyone equal, chili langmeida maleimana hi, mi kachungkha masārarmana hi, jiakha ithum okathui mikumo hi phaohaiakha chiwui tendency akha lei yang langsokngai. Kha you are thāda nana nawui roots chi mamalaila. Thāda chiwui vang eina success kasāna. Okay, hili akha, nawui before and after wui akha, rida na struggle sāya mina manushi kha after nana Rubaru Mister India plus nawui arui so many awards na thāda kachungkha na thāda nawui project la kachungkha leida lei. Ara phaonaira jila ya, thāda chili chiwui mibingna nali approach kasāwui differences chi kateokha. Ara mai, ara kathā khalei khareli va ithum nanghomi ya. Khareli ithum vana thāda ila model sāngai, ila itāngai, itāngai kachi thāda leipapam ya. Kha thāda winner onkahaiwui thili va ithum hi ngatei hānghaoda thāda mina treatment khami la ngateihaoda ya. Laga thāda, for example, langso maningmana. Bangalore li kapam hi, Bangalore wui apam kachina makatheila maleimana ili ya. Thāda akhali vāzang. Laga thāda, for example, thāda kateonaona hi va yang kha thāda apam akha restaurant akhali vāzang theikasā leida athumna thāda, ai, nala mi shaihaomara da thāda mikahaila ngavā yang. Thāda chimang maningla chiwui thāda staff bingla kathei ngavā apam akhali vāda, thāda kathei tarākha leipam yang. Thāda chieina fame hiva thāda, thāda before winner eina after winner yangkhava chiva thāda climb masāi, thāda eina climb masākahaina. Before winner liva ithum hi thāda shoot kathā sāngaila, thāda shoot lam, thāda masamphang, kateonao thāda free eina sākazat, thāda ithum khalattawui vang sākazat yang chi profile kasemna chi yang. Profile kasem atam hiliva chotlāka. Kha hithāda ara after winning the title, minala tarākha approach sāi yang, thāda ithum marakhaliva reply masākharar atam langvāpam. Chieina mibingla approach sāi, thāda ithum organization la, thāda yangpapam yang, chithā chi thāda chieina kasā lam sāphāngasakpapam. Ithum drinks kathāwui apongli khikha promote masāpaimana. Thāda substance kathāwui apongli khikha promote masāpaimana. I khalattana lam sāngaipamna. Chieina approach kathāva ngatei hāngngai, thāda hakmeikharrao, laga budget la hakmeikharpapam, aming leida ithum hi thāda, chithā chi ngatei hānghao, ngateiva. Okay, arui chili mai fame na, mi hi phaothuiakha thāda kharā chi yang, thāda chi katonga chi hard work eina, pailāk eina masamphangmana. Na earn sākhui, hiwuili na akha ngahānngai curious kasā akha, thāda nawui opinion. Arui fans wui matang hili, issue mibing eina ayarwui difference lei. Thāda mibing hi katom theikhamei chini kha yang, thāda na ayarli sāsākha, oh, thāda nali they keep running after you, oh, hithāda amun namkhuisa, oh, autograph. Hili, bai, level hiva ngateiva ngatei, thāda hiwui, for example, hiwui upcoming thāda youths kaphaobing jaosa in any field, entertainment field runo ka lei, singer sālapai, artist, actor sālapai, or any other field, business wuili kaphao leida lei yang. Chili zatla, thāda ngataknai zatla, thāda mayangkhangu akha lei yang, thāda hiwui thāda difference lei, thāda hiwui hina thāda kathāda ngacheng sāngai, or thāda khi hāngngai. Ara fans kathāwui maram ngazek kachang, thāda ai mai, ithumwui Tangkhulliva, niktalai eina hānghaora, thāda mili support kasā kaji, thāda hiva vātlākfui aruila, kavāt hi thāda tarākha leifui. Laga arui ili thāda fan chunglāk eina leida khalei states bing hāngsa kha Meghalaya, Nagaland, Mizoram yang, athumna support kasā eina ishi Tangkhulna support sāi ngatei hāngngai. Yang thāda ngatei hāngngai, compare masāpaimana. Ishi Tangkhulva mai thāda, khiwui vang masākhala majipaimana yang, yang. Khiwui vang masākhala, khiwui vang na, nathum khiwui vang na support masākhala jiva mahāmara kahāngna yang. Kha thāda ithum hi, kachichā ramwui eina, thāda kachichā ramwui mina support kasā hila darkarla sākharpapam yang. Laga mai kasāla tarākha leipamda lei, maleimana kaji maningmana yang. Kha thāda, ashama khayang atamliva support kasā hi thāda ithum ayar mina sāmipapamda lei. Sāva chang. Kha thāda interest kachichāwui interest la ngavāpam yang. Chieina, awui interest chili, mata iwui, ithum hi matazangkhava chiva, ithumla, athumli force masāpaimana, maningla. Kha thāda kashap eina tangda Tangkhulnaola, thāda katong khangarok hi darkar sāi. Aruihon khanuithot hi, ithum youngsters bing hi thāda tarākha kāda lei yang, ithumwui field mangli maningmana, field tarākha football li rino, ithumwui modeling wui rino, kathei thāda field tarākha leipamma yang, chieina hi kashap eina tangda ithum support sātheisa. Kha naoshinao mangla maningmana, khararnao sanna zanglaga thāda support sātheingaroksa kajipa chi thāda pongai yang. Ina arui fan, nana fan wui maram akha hāng chieina i thāda achon thang cham chi, inala social media li post sāi yang. I hi ishāmeiwui cafe li Imphal li pamkasāna wo. Thāda i gym vālaga hanunglaga thāda pamsāna. Laga inala matheikhamsui khava, ashi hi khikhalena, Kukinaona ya. Okay. Kukinao preinao khani. Ani khani hi thāda ili yangrālaga songshimda vaolaga yongrā jino, preinao khararnao ko. Thāda 15, 16, zingkum 15, 16 ya lung leira. Rarkahaina laga yongrālaga aniwui ringkaphā chi, ili theilaga ringkaphā chi. Chi ithum ina kahāngva, thāda athum thāda ithumna matheilala athumna thāda support sākhami chi. Thāda yangrālaga ringphāna jila. Thāda yangkharā chi ringphāna, chimang maningla seihāla sāmi fe. Atheila treat sā fe, ishiwui cafe li. Ina treat sāra da apāna ya. Ina sāga jila mamiya. Chieina ai ipāna treat sāra. Laga ashama chi atheila shaikupaira, seihāla sāmi. Hithāda ayar mibingna, hithāda samkaphangli, samkaphang eina tangda hithāda ringkaphā chi laga seihāla sāsangkhami. Chi yang ringphā, iwui vangla ringphāna jila yang, thāda, chieina thāda mai ithumwui mila support la sātheilāka, kha thāda kateokha ithumli thāda push mathāda sākhami hi, hi darkar va sāpapamma. Chieina thāda arui ina hāngkahai thāda, teo kateonao chinla ithumli ringphāngasaka yang, thāda mahaklala kateonao chinla ithumli ringphāngasaka, chieina thāda chi hāngngai. Ma hi darkar sāi hi, thāda mai kachichāwui perception ngatengrok leira kha ithum shānkhuiliva, kakatom mi teokha vātawai te kaji ya. Hāngsa jiakha thāda maringphāmana jiakha nawui fan chungmeikap chi ithum Tangkhulnaona sāshiva kayā ringphāra. Kayā ringphāra. Thāda chiva chi khanganāla ila maringphāmana, thāda yang chieina yaruilila hāngngai ithum khalattawui mai kachichāwui ningchāng ngateisāra, thāla ngateisāla ithum respect sāngarok kakatomsa, jiakha ithum maina jila, songashim hi Tangkhulnaona kaji hi ana phaongasaka kajina jila ithum Tangkhul mai khangkai mida lei yang ithum thāda particular sālala hāngsa jiakha. And ithum fans following jiakha ithum chungmeikapta sāki jida. Ana amangli maningla kateilila ithum katom theimeingaroksa chi arui songashimna hāngkahai yang. Any field yang chili katomroksa. Thāda mangkhun tāsa kha thāda zatlaga, oh, thāda nana tuinao akhamang khang chi yang, as nawui chi mathāi da khang chila. It gives you more boost, yeah. It gives you more confidence and it makes you feel like, you know, doing better in future. Chieina thāda katom khangarok chi appreciate da sāngaroksa, support sāngaroksa chi hāngngai. Okay, kachungkhala ngahānngai, interesting sānai kha atamva hina ya. Mai kathāwui nawui ot ngarutla lei, chieina kachungkhala khararchan sāngai kha ina. Akha ngahānngailui lei hiva, well, thāda relevant sāni kha masāni lei kha nala thāda pageant akhawui part akha sāida ishiwui Tangkhulwuili thāda pageant sāngarokda lei ya, thāda organize sāngarokda lei, hiwuili so many things, laga shāla zangda lei, khamathā, makhamathā, hiwuili nawui opinion kala suggestion akha mingasakngai, ishi Tangkhul contest li pageant host sāda khalei matangli. Thāda hānglāksa jiakha aruila vātkhar fe yang, ishiwui Tangkhul alungli thāda pageant jiakhava ithum hi mai organizer bing mangla maphenpaimana yang. Thāda akha katongana thāda ata ithumwui fan following hila mamathāpapamana pageant liva. Thāda laga ithumwui pageant kharāwui intention la mamathāpapamana. Mi kachung ina kaphaningliva mi kachunga kharā hiva, prize money hi lakh 3na jida, or lakh 5na jida, chiwui eina kharā lei mi ya. Chikathā chi intention chi i chieina marāngasakngaimana. Pageant kathā sāra jiakha nawui career vang rālu kajina da iva ya. Nawui career vang rālu ithumnala ngachonkapai ngachonka ya. Kha thāda ishiwui achon thang organizer ishiwui Rupert Mister India wui sir einala ngasonga chang. Ana hāngpammi naram hi chotfe. Pageant alungliva vātkhar fe ya. First of all, atam masingkathei, laga thāda rot maratna kaji. Ya, rot maratna hi, thāda ningthalai na ngore. Chiva yaruila thei ya. Chieina thāda ithumna suggest sāngaipava, tamcham sāda nana pageant wui field hili, thāda pageant wui apong hili thāda mathāda sāngaila jiakhava thāda organizing team bing pai teokha professional kasāla darkar sāi, team hi mi akha khanimangna run sāpai ot maningmana. Chieina run kasā hi at least team member mi tharā, tharāda phangā hi khalei darkar sai. Mi thāda jiakhava hiva vāsālāk kahai competition de. Laga mi akha khanina thāda singhaiakhava chothaowa chotva yang. Chieina thāda mai thāda hi fame wui vangla leipammi, kachichāwui organizer bingla thāda fame kathāwuila leipammi yang. Kha chi chi first ithum hi fame mangli focus masāngasakngaimana. Sāi kaji maningko thāda. Kha thāda focus kasā hi fame kathāla main sāda focus masāngasakngaimana. Ithum pānava sāngasakngai pava khanuithotbing hili katom kasā yang, khanuithotbing hili thāda chuimeida kakhavai, chipa chi, chiwui opportunity pa hi mingasakngai. Main sāda yang, laga kharābing pali ara, pageant li kharābing hi, thāda ningthalai eina hāngngai kachungava, career khi lei, career vang eina kharā makhaningla tarākha leipam yang, thāda pheisā samphang khangaila, thāda mai ithumwui kaphungnao ithum kachotnaobingva chithāla leipamma. Kha hi focus na, pheisā mangli focus masāngasakngaimana. Yang career nawui long term wui vang focus sāngasakngai. Chieina pageant hiva complicate sālāk kahai competition na, ina hāngra yang, complicated sālāk kahai competition na hi, nana serious sāda makhuiakhava chiva mibing yangkharā pānla serious sāda makhuiluimara. Chieina fan following bingla hāngngai, thāda fan following bingla thāda support kasā hi, thāda sākatheila thāda darkar sai. Laga mili control masāngaroksa. Chipa chi hāngngai, chi kha chi kha ishiwui Tangkhulliva yang, Tangkhul mang maningmana, thāda ithumwui kaphung mi jihaosa yang, or thāda Manipur mi jihaosa. Akhana thāda kateokha yonhaira jikhaleoda social media li pum sanghaora yang, laga thāda tui khamatui nguihaowa jikhaleoda thāda social media li sanghaora yang, chipa chi masāngasakngaimana, ithumla, athumna makatheida ithum stage li kākhanganing mapaimada. Kānganinglaga mi hiyākha thingthingwui lungli kānganinglaga matuishok tui akhamang khamatui chieina tangla chotda. Chieina hi athum thāda ithumwui mi hi thāda kashap eina tangda, hipa hi masāngasakngaimana, ithum troll sākhangarok yang fan following bingla. Troll sāngaroklaga thāda chi, i chāmsāda, for example, i nawui fan na yang, nawui fan laga na competition li zanglaga, namangli thāda tui chi namangli khamathāmihaora, kateibing chila ava chakshinai, ava ngalam mathāmana, ava hithai, ava hithai, chipa chi mahāngasakngaimana. Chipa chi ithum positive sālāk eina khuisa mibingla yang, katonga contestant hi akha serna competition kharā hili. Thāda winner akha khanimang leihaowa da katongabing chi, kateibing chiva thāda loser majipaimana. Athum winner serna. Kha thāda judges bingwui priority la ngavāpamma, athumna thāda ningkachāngla ngavāpamma yang, or maningakha thāda kateokha themkhamei, or kateokha mathemkhameila thāda leisāpam leira. Kha thāda everyone's a winner. They have that confidence to, you know, like, thāda stage li kānganing chap kahai hiva kapai maningmada. Chieina kashap eina tangda ithum fan following bingla thāda hāngngai, laga arui contestant kharābinglila thāda prepare sālaga kharāpa hiva teokha advance eina chāmsāda Miss hi phangra or Mister hi phangra jiakha advance eina prepare la sāngasakngai. Chiva darkar sai. Thāda ithum khamatuila darkar, thāda khamatui yarui mangāli khamatui hi, public speaking hi thāda teokha practice kasāva darkar sai ithumwui mi. Chāmsā thāda main sāda ithumwui mi yang teokha public speaking li practice kasā hi darkar sai. Ningshire. Reasonable sālāka, logic sālāka eina message mihaina. Okay, thāda ithum ot akha sālala, not only in this pageant, khangatei sālala well prepared kasā hi darkar saiya, organizer plus thāda contestant ranu mi katonga leiya. Okay, ningshire. Thāda chung hānngai pi kha, thāda atam kachāli samphangluira. Arui thāda khanao sāda question maningla nana youth bingli, especially ishiwui mibingli ya, message akha mingasakngai lei. Ithumwui youth bingli ina mai thāda hāngkhangaiva tarākha lei ya. Kha thāda ina haophokli hāngkhangai pava, chāmsāda, for example, i hi church kathā kālaga thāda seihā kathā marlāk eina thuklāk eina kasā miva maningpapam ya. Kha iva seihā kasā hi mamalaimana. Ngathor shong thuilaga seihā sāya, thāda langpongda thāda seihā kasā hiva mamalaimana ya, akha akha vāsālala seihā sālaga khavā hi thāda hiva sāpam. Chieina ina hāngngai pava seihā kasā hi powerful sālāka. Chieina seihā kasā hi khanuithotli aruihon mamalaingasakngaimana. Kha va aruihon khanuithot hiva seihā kasā hi thāda vātlākta. Khavātva vātlāka ya, thāda ara thāda teokha careless sākahai kaji hi thāda leikapmei. Chieina hāngngai pava seihā kasā hi powerful sālāka hi rimeithuida hi hāngngasakngai. Laga kakhaneli ina khalatta, like, you know, self love ya. Self love hi leingasakngai. Chāmsāda nana self love leiakhava nawui meivāki kaji future lila Thāda tarākha sāpai jila. Kha nana khalatta maleishi-akhava, nawui career hi tangkhai eina vākathatkahai ngavai ya. Chi mi tarākha lei, ithum thāda example la mahāngluimara kha mi hi thāda tarākha, thāda khalatta maleishila, tangkhai anghun eina thāda vākupsangkahai ngavai ya. Chieina khalatta leishingasakngai. Ithum thāda firstly thāda ithum self love hi leingasakngai. Self love maleiakhava naoda naoda nawui chāmsā, for example, I, like, I'm very much into myself also, ya. Thāda i khalatta lei, thāda self love hi lei, ya. Chieina iva ari araila masingnei, thāda meikachila mashaimnei, rāchākhainila mashaimnei, zāmla mamāngnei, ya. Chieina thāda khalatta nawui phasāli leikashi hi, hi darkar sālāke. Chieina if you love yourself, anything is possible, ya. Thāda na khalatta leishiakha thāda sāvāki jila na healthy sālāk eina ot akha akha jila vāpai jila, ya. Chieina thāda stay positive, ya. Thāda positive sālāk eina zatsakngai mi, thāda ithum, for example, to the youth, ya. Thāda positive sālāk eina mazatkha thāda aruihon hi, aruihon khanuithotva ina thang hāngkahai thāda mili yangkharāli positive mi eina mayangrāla negative eina yangrāpamhaida mili khun katāpa hi chung jila. Chieina chipa chi masāngasakngaimana ithum akha akha jila, situation na thāda negative sāsālala ithum positive sālāk eina khuilaga, china ithumwui thāda lifestyle or ithumwui kharing kharak mikumo ringkhangarumlila ringphāmei jila maningla. Kha thāda khun tāngarokkhala, thāda chakshi sāngarokkhala chi, chipa chiva masāngasakngaimana, chieina positive sālāk eina okthuisa ithum mirin ya, khanuithot hi, hānglāksa ithum khanuithot hi aruihon thāda positive sārankahaina ya, positive sālāk eina khanuithot, unity, like, unity sālaga okthuikākhava chiva, ithumla thāda Tangkhulwui ramla thāda reisangpai ya, haksangpai. Chieina positive sālāk eina okthuisa, khanuithot hi laga kashap eina tangda, mai iva thāda force eina hānglaga, force sālaga nali ai zāmla mamānglu, ari araila mashailu, majilāmara kha thāda hi ithumwui vang phasāwui vang mathāmana, ya. Nawui vangna, nawui mirinwui vangna. Nana arui thāda ngarik ngarailaga, ari arai kathā shailaga, thāda shungrilaga lei, khalei na naoda huinaipaishina, ya. Chieina na arui thāda hithāda ithumna hithāda, arui nathumna nganāda leikha, ina hāngda khalei nganāda leikha, ithum hi nawui benefit maleilākmana. Ya, hithā kasā hi benefit maleilākmana. Na khalatta leishilu, na khalatta leishiakha nawui career vangla, nawui vang china phāmeikhare. Chiva chi hāngngai. Ningshinai thāda meaningful message na. Chili zangserkahaina, cover sāserkahaina. Youth icon yaronao akhana zatda hāngda khalei hi very thāda chi darkar sālāk kahai akhana ya, thāda nawui eina hāngda khalei khararnaobingna, ava avābingna hāngkha chi another thing na, ai chi khararnao sāda hāngkhamachin kha nawui eina shokda khalei, especially nana hāngkahai points bing chi khamathāmanga, we should not thāda prayer, self love, ya, thāda stay positive and avoid substance abuse, ithum thāda hipa hiva phasā self love li zangkahaina sākha ya. Okay, ringphānai, inspiring sānai, Sangshim. Khararchan sāva thāda nawui hiwui eina ishi ngasotkha ishi rapid fire question kateokha lei, thākha nang hāngkahai nali thāda to know more about you, ya, chi leida leikha chi makhuira kashika break khuisa. Yarui, kashika break khuisa, ishi rapid fire question da leida leiya, stay tuned. Welcome back. Ara rapid fire question leida leiya. Interesting question na, yaruinala theikhangai question khani kathum zangda leiya. Ni hānga, thāda saklāk kahai maningmana, very thāda easy. Pailāk kahai manga, thāda nali theimeingai da khangahānna. Okay. Rimeikapta nali, nawui best compliment nana samphangkahai, kachungkha samphangda leiya nali, kachiwui chili nali thāda touch sāmeikap chi. Thāda best compliment yang, as compliment khami ya thāda chungnaida ithumla. Hilāka kajiva matheimana yang kha thāda, mai ina hāngsa jiakha i hi thāda iva, ina hāngkahai thāda self love yang. Self love leida iwui structure, body structure la, like, mamathāla mathālala, thāda i khalatta leishi yang. Chieina mibing kaikhanava, as nawui ha chi khikhala mamathāmana da va hāngda, na rabbit thāi da hāngda, kha kachungnava iwui ha hi cute sāi da hāng jila. I consider that as a, you know, like, best compliment, yeah. Ai, cute sālāka ya. Okay. Thākha hiwui eina opposite da hāngke, nali makatomla, mikumo da yang tongna leishimnila, chieina chiwui chili nali da hurtful sāmeikap chi comment samphangkahai. Hurtful sāmeikap chi kha, as hiva tarākha leipam yang ithum thāda, ithum hi kathā khalei jiakha, hithāda phao kāmang kha mi hi thāda chakshila khamtui leipam yang. Chieina hurt sālāk kahai jiakha thāda ithum aming kathāva mapanluimara kha thāda, Ithumna kayākha yaruiwui vang kayākha mathāda sālaga, kayākha khamathāda, mathāda kasā chili appreciate la masākathei yang, appreciate masātheila thāda, nava hithāi nathumva, mili thāda mathāda mamatuitheimana or thāda mili mathāda mangahāntheimana kajila ngavān papam yang. Chieina thāda ithum chikathā chi maleingasakngaimana yang. Thāda ithumna kayākha sakta chotlāk eina sāleilaga thāda mina thāda yanglaga, hāngrālaga nava hithāi, nava mathāmana, nava hithāda masāmana kajipa chi. Chipa chi mahāngsak, thāda mi, thāda leida lei ithumna try va sāi chili yang. Yes. Ithum hi perfect va maningmana mikumo yang. Chieina thāda khangazan chilila, at least thāda athang hāngkahaida negative vak eina mayangaroksa yang, positive vak eina yangra, negative eina kakhui thāda mi hithāda leipamma chieina, chipa chi masāngasakngaimana. Okay. Okay, thākha, pailāk kahai nawui ningchāngmeikap chi kashakazā na thāda chi mazangakha i survive sāki kaji chotda kaji. Aruiva haru. Oh. I haru tarākha shai da chieina. Haru, okay, egg white yang, egg white chi tarākha shai. Oh, chithāno. Something unique. Chikha haru vak ta mahāng. Chikha ithumwui phasāwui vang darkar sā chili yang, protein darkar sā chiva shaishon. Okay, thākha, akha, nana thāda nashi, nashao nashāvāli kapik kahai akha, aja hāngphut ngasakngaida lei. Aruina mahāngshokrang chi. Aruina mahāngshokrang chi. Chiva. I hi nganuilagava thāda, athang hai hāngkahai thāda yang. Mi, i thāda ngaliknai khangrik mang minla otla li chino. Chieina ishiwui dukan, azingli dukan leiva. Dukanwui eina pheisāla likahaiva, nganuilakha chi. Chiva chi, mai chiva chi mahāngna kahāng yang, kha thāda pheisā khalila, khareli likahaina. Na chacha sāsāla mo. Chacha sāsā chi. Okay. Haira, hāngphut kahai chi. Okay. Like, fans kachungkha athishurda na temptation na kachungkha leira, you know, so many, especially from the girls, yeah. Nawui chi na handle kathāda sā? Question hi kato, thāda mi tarākhana ngahānpam yang. Kha thāda iva, kathā khalei kha I consider everyone as the same yang. Mi kharā katongli, I don't treat them thāda ngalā mathāmei ngalā chakshimei da, thāda treat ngateida kasā mangavāmana iva. Okay. Kha thāda katongli, I consider everyone as either a brother, yang, thāda chithāda handle kasā hi, chithāda masākha iwui vangla chotchitla. Maningla thāda minala tarākha thāda kasā chi chieina iva katongli treat ngaraida sāi. Yang thāda laga khangahānla mathāda ngahān, thāda sāi chi, thāda hi mong eina handle sāi maningakha chotchi ithumla yang. Ai chi saklāk kahaina sāshap leila. Mi kachungkha masārarmana nawui chi. Mai thāda treat mathāda thāda masākhamila leipam yang. Kha ivānava katongli, I welcome everyone yang. Thāda anyone who comes to me, iva aina amung kapmei mahāngmana. Amung kapsa chi kapleisa yang. Ithumvāna thāda athumli katommi chili yang, chieina ithumvāna thāda ringphālāk eina ngahānmi. Thākha athumla ringphāmei chila, hiwui vang eina ithum thāda phaola phaomi chi maram lei yang. Chieina mili khangahān hi mathāda, mathāmeida ngahānsa. Ya, chuimeila, teomeila, thāda mathālāk eina ngahānsa. Tong. Okay, songngai lei. Okay, thākha na ishi film industry sāhaolu, Tangkhulwui ya. Chieina film, Tangkhul film nana yangkhai, mayangmana da mahāngsāngai. Okay, thāda yangngai sākha nana ningchāngmeikap chi Tangkhul film. Iya, thāda arui arui kathar pava, thāda mathālāk eina mayang chikha ithumla busy sāi, iya movie khayang mangavāmana. Honestly yang, okay, kha kharewui, kacham kathāva thāda yangngai yang, okay, kharewui. Ramjo Ramrin. Okay. Chiva chi yangngai. Okay. Yangdo, atam hak, thāda piu race lei shi khamangla thāda ishiwui YouTube lila sāngaida lei, okay, movie, okay, kha sāngaida lei, kathar akhala shokrada lei, i hanungao kathā yang, kathar, okay, akhala shokrada lei, thāda atam chāli yangmilu so that nathum feedback la darkar sāi, ai, ishi yang, yangmi, yangmi. Okay. Thākha nana akha question hi katongana nganāngai leira. Theingai kaji lei, ithumla curious sāi. Na girlfriend malei? Girlfriend hi thāda mai hiva hiva personal sālāk eina minla thāda tarākha yang ngavāpam yang. Kha arui arui hiva thāda iwui career pali focus pa hi ithum mathāmeida sāngaimei. Okay. Ringphāra shanaobingna da lei chang. Okay. Okay, hiwui eina ngasunda. Akha ngahānlu, okay. Laga, me, yaronao akha sāda chi plan va lei, chang nathumla the ideal woman kaji va lei. And hili qualities thāda kachungkha yangda lei ya, hila zangsāngai iwui shanaova hili chi lei. Chiwui ngachaili qualities kathum. Hiva zangphungra, hiva a must for your ideal woman. Ai, thāda iva, akhanglak sā jiakha iva, thāda choosy, picky sālāk eina mi ni ya. Kha thāda kathāli jiakha, at least ithumwui lifestyle and ithumwui profession hiva complicate sālāk eina profession ni, chieina thāda travel la sāra, mili langsora, thāda ngalānao, mayarnao khai langso pam ya, chieina hithāli phap tākhami akha ya, bai hi phap matāngarok khala chiva, rai shokki jina ya, mei shokki jina chieina, thāda, hithāda travel kasā kasā mili khangso, thāda hili phap tākhami pa chiva darkar sāi maningakha ithumva, ithumwui, thāda hi career hi kasāng pursue sāsā mi ya, chieina hi phap katā pa chi darkar sāi. Kha, kateiva iva thāda hilāk ni chimang mamni thāda mi vai acham phaira, laga thāda avāvana chakshilāk eina influence masāla, thāda leila avāvana chakshina haila ngavāpamli ya. Oh, yeah. Chithā chi masāngasakngaimana kha thāda kashap eina tangda kaphā shimkhurla darkar sāpammi. Thāda, okay, family chi ringphālāk eina okthuikhavai ya. Maningla ashama support masāngarokla, thāda rairei vātālui kaji sākhuirai chieina shimkhurla, okay, kaphā shimkhurla darkar sāpammi, iva kashāng ma, kachāng mang mamna thāda katonga mayāsāra. Okay. Kha thāda supportive kasā family. Okay. Note sāda leira shanaobing chi. Okay, ningchāng chila samphang ching sāra no. Okay, last question akha sāda. Hiwui, ishi Tangkhulnao. Hiwui. Anything that you want to change? Kachungkha changes va ningchāng ya. Hila, hi ngachei shi phāra, hi imaram, hi ngachei phāra, ithum kachungkha lei. Kachi ngachei chili nali power akha milaga, akha ngacheipaira. Anything, one thing that hiwui society ngacheipai. Chiakha thāda khi ngachei. Thāda ithumwui aruihon society li khanuithot jihaosa. Khanuithot hi substance abuse wui pongliva thāda markahaina. Yang substance kasing hi thāda markahaina. Zamkhorlila or thāda ari araila markahaina. Iva chi ngacheipaisi thāda, thāda pura ngacheihaora. Chi ngacheingasakngai. Okay. Ningshira chi. Aruihon re, khalak issue khak akha ngasāda, issue khak akha ya, ngasāda. Chi mai, chi pa chi. Okay, Songshim ringphānai. Likra, khalak rapid fire question la ngahānkai kumkaila matheilimna ringphānai. Okay, nawui arui upcoming, nawui arui Rubaro Mister India Friendship International 2020 December li sāki da lei ya. Okay, chiwui vangna nali mai khayā chi samphangranu, yarui katonganala katom mise, seihālila phaningmise, ana mai khayā samphang chi ithum vang sārna, chieina katom mise, moral support mise, seihā sāmise chi hāngngai. Thāda ina hila akha hāngsāngngai chi yang iwui internationally, khalak lei jiakha December li sāra yang, laga thāda arui hi achuili unglaga kachangkhat khaung maram hi kateokha, ithumwui hi financially va expensive sāna jila yang. Chieina nathum thāda viewers bingnala thāda ithumli ngachonkhangai mila leisākha. Okay. Chiakha ithumwui hi thāda pheisā rāvāhaoki kajina. Laga thāda government thālala khangachonla ungpoi yang, kha thāda ina darkar kasā ya kha mamimana ya, mamirarthu ya. Chieina thāda khami chi thāda appreciate sāya. Mathālāk eina ithumli thāda welcome sāmilaga khami chi appreciate sāya. Chieina thāda government bingna mihaira laga chili thāda teomeikha lang thāda tarākha darkar kasā leifi yang. Chieina ithum thāda viewers bingla ngachonkhangai leisāla, thāda nathumwui side eina, chipa chi kateokha thāda ithumla khangachon chi pongai ithum khanuithot, thāda ithumwui Tangkhulwui alung eina yang. Okay. Chiakha hiva haklāk kahai competition akhana laga Tangkhulwui vang mai khuimi kaji, yes, competition ya. Chieina thāda Tangkhulwui, ithumwui community wui support zangakha ithumla confident leilāk eina vāpai ya. Chieina thāda, chieina financially mangachonrar sālala thāda ithumli seihā kasā eina dang, seihā kasā einala thāda ngachonmilu kajipa chi, thāda lāngngai. Tengna da khaleibing, ngachonmise, thāda nawui penny, abu penny, penny contribute sāna, it will, ya. Correct, correct. Mi akhana, yes, hi akha mirarra kaji, mira kajipa chi ithumla mapongaimana. Kha thāda ngachonchapkha, yang teomeikha ngachonchapkha. Inala thāda hivak eina viewers bingli hāngngaiya, ali follow sāser leida, shitsang masāra kajibing sāmilu, Songshim Rungsung Insta li zatzatla, YouTube lila nawui aming YouTube same li eina aming zat ya. Songshim chieina follow masārang, subscribe masārang kasāmilu. Chieina ngasoda arui Songshimna hānghaida awui rākhara upcoming awui competition vāzangki chilila challenges kachungkha lei, chilila financial constraint la akha leida lei. Chieina ithum yangda khaleibingnala, kateomangla as inali katon lei kho da contribute sāmisersa kaji hi hāngngaida lei ya, apong teida finance eina lurno, seihāna katom mise, kateonao ma, iwui aman teowa majila ya, kateonao mang sāla, katom misersa kaji hāngngaida lei viewers li. Ningshihaira, yaruibinglila ningshihaira, arui ana hāngkahai katonga chi tamkhui kapai mang, especially khanuithotwui vang tamkhui kapai kachungkha leida lei. Ithum khanganā hi, himang eina machathaisa kha implement sāsa, ana hāngkahai chiyangla ithum akha eina katomroksa, Makaphā hikathāli masālu kaji chi ithum masāsa, phākhavai mang hānghaina chieina, ithum vang youth icon akha ngasāda lei ya, Songashim chieina, nali all the best kahāng eina ngasoda, nawui thāda zatvāki chilila maikhayā henmeida samphangranu chi hāngngaiya, atam chida Varena somiranu. Hina ngasoda, ishiwui show aja hina kupaira, rākhara show lila nathum katommiluilu, kala ishiwui channel, Meiphung Productions channel leida leiya, chila subscribe sāmilu, share sāmilu, Facebook lila zatda leiya, Insta lila, and chilila follow sāmilu da latluida appeal sāngailuida lei, ningshire, next show marānga, till then, stay safe, stay positive.